Mari kita dengarkan yaitu lagu-lagu bernuansa bahasa Madura Abini 2. Sallu ala Nabi Muhammad. Judul lagunya Abini 2. Monggo untuk panjenengan semua. Reng abini 2 rasa surga Tobuk di setua ngale keseng udang Reng abini 2 rasa surga Tobuk di setua ngale keseng udang Allah. Siang neng elao malam neng edaja pokok bisa atin aberi balanca siang neng elao malam neng edaja pokok bisa atin beri belenca bengal kakek tak bengal mun cak asrojine lo bengal kocak mungkin di sini yang bahagia adalah yang abini 2 saja, yang tak bengal tak bahagia. Kalau nebu lelok bisa ngocolekan toh tak kok keding saya compok. Insyaallah meskipun abini 2 kalau bisa adil abri belanja, insyaallah teka hajat. Lo kira tidak. Oh, tetap merga. Allah. Kenapa bawaannya enggak Pak? Oke. Wah ya. Kadi rek narek Pak bulan kilo keluar Pak. Oke. Abini 2 mungkin kalau sekarang ini jauh lah dari sunnah Rasul ya. Mungkin Abini 2 karena hawa nafsunya saja ini kayak. Oke, hukum berdak soalnya. Atil derma belenca kilo siang beda elao, malam beda edaja. Ini kepok nyabong setruk nih kan, retan. Ya, Abini 2 untuk panjenengan semua. Sallu ala Nabi Muhammad. Reng abini 2 rasa surga Tobuk di setua ngale kaseng udang Siang nang elao malam nang edaja pokok bisa atin aberi belenca Siang nang elao malam nang edaja pokok bisa atin aberi belenca
salli ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi.